Uus aasta on liikluses alanud traagiliselt, vaid 20 päevaga on hukkunud liikluses 7 inimest. Maanteedel jääb vägisi silma, kuidas ikka veel ei arvestata raskenenud teeoludega ja sõidetakse suviste kiirustega. Autojuhid peaksid mõtlema ja arvestama sellega, et ilmastikuolud on heitlikud, kord on plussis, kord on miinuses, vahes sajab vihma, siis tuleb jälle lund. See pidamine ei ole väga hea ja pidurdusteekonna võivad minna pikaks ja kui on oht teele sattunud, siis ei pruugita enam pidama saada. Hannes Kullamäe rõhutab, et kuigi autod muutuvad üha turvalisemaks ja moodsamaks, tuleb siiski arvestada, et linnaliikluses madalatel kiirustel on turvavarustusest abi. Aga kui kiirused on suured, siis moodne autoteid letaalsusriski eest ei pruugi kaitsta. Samuti ei pea sõitma alati maksimaalselt lubatud kiirusega. Lubatud ei ole kohustuslik. See on piirang, mis näitab, et milles kiiremini ei tohiks sõita, aga veel kord juht peab valima vastavalt oma kogemustele, oskustele sellise sõidukiiruse, et jõuda turvaliselt sihtpunkti. Jah, kui on näha, et tema taha on kogunenud hästi pikk kolonn, siis ei ole liias, kui teha väike põige tee äärde, lasta see kolonn mööda ja liikuda edasi, aga kindlasti ei peaks mõtlema selle peale, et ma pean nüüd sõitma sellise kiiruse, mis on ette nähtud. Väga ulatusliku lumesaja korral või kiire temperatuuride muutusel võivad ka teed muutuda raskesti läbitavateks. Kui maanteamet kuulutab välja rasked teeolud, siis tasub lausa kaaluda koju jäämist. Mida tähendab liiklejale raskete teeolude välja kuulutamine? Peamiselt siis seda, et kui tuleb varuda rohkem aega selleks, et jõuda siis sinna, kuhu soovitakse minna. Ja samas on ka see väikene hoiatus selles mõttes, et kui on selline võimalus, et jätta see sõit sellel hetkel sellel ajal tegemata, on ka väga palju parem, et see tegemata jätta. Et kõige rohkem mõjutab see liikumiskiirust, et sellisel puhul, kui teed on rasket läbitavad, võivad liikumiskiirused kordades väheneda, et kui me räägime kõrvalteedel, siis meie soovitustena tavaolukorras on ka see, et kiirused peaksid nüüd olema oluliselt madalamad kui suvisel perioodil, et ja kui me siis räägime rasketest ilmaoludest, siis tõenäoline liikumiskiirus võib olla ainult 20-30 km tunnis, et turvaliselt kohale jõuda. Väga hea rakendus, mis liiklejaid aitab, asub aadressil tarktee.ee. Sealt leiate info Eesti teede olukorra, temperatuuride ja õnnetuste kohta, samuti teekaamera pildid.